birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday, dear. birthday baby. Ang pangit. Blow the candle. Hinigo. Joke. Wala, naiwan yung uso. Yan ay yung uso. Wait lang. Kagat. Hindi. Ayan. Mas kita pa tayo yung pang-video niya doon Wala, nakapatid. naghahanap pa naman ako ng cake. Ikaw pala meron. Oh, Hindi ko ayan. na kay Dayan. Ayan, okay. Mami. Ayan. Daddy, kasi kuya. Happy Happy birthday daw, sabi ni Mami Raj. Happy Birthday daw. Thank you. Thank you. Yan, ito na si Mami Raj. So, yan. Yan, bati kayo Mami Raj. Ano kanya na Salamat Mami Raj, Mami Sheila. may mungkon, may iniyaw, may... Me. 18. Bakit? 17. Hello po. Dinahirawan na ako. Nahirapan ka na. Lapag mo na yan doon. Kain na na. Ano to? Kain na na. Sige na. Ano to? Sige, ikembot mo, baby. Hindi, para yun dun sa ano kasi. Ano? Ay, sila unang maghahatid. Ito na. Ganyan lang ano. Spaghetti si Kia. Spaghetti. Spaghetti pa. May spaghetti sa Spaghetti si Kia. Spaghetti.